Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kadang-kadang kesian gua sama anak gua doer. Dia doang yang belum sold out. Caca lagi, lama banget pakai segala mau kerja dulu. Keburu kaget tajem, doer senjata pamungkasnya. Ntar gua adu-aduin nih sama janda. Kalau gua kena kesel, janda-janda udah. Yang penting masih gurih. Hehehe. Etang, lu ngeliat doer kagak, Tang? No, Kong, di pohon sengon lagi nangis. Saya kirain orang stres. Mang Doer, Kong. Lagi nangis. Ya udah, makasih ya, Tong. Makasih doang. Upahnya mana, Kong? Siapa yang ngajarin lu kecil-kecil udah jadi pungli? Baba saya lah, Kong. Udah ntar lebaran gua bagi duitnya ya. Ah, aki-aki pelit, bol kuning, kudur gasiran. Kagak ada yang ngertiin perasaan gua, semuanya nyakitin. Buset, lu ngapain wer di kandang kambing? Pakai segala ditanya, kagak kedengeran apa? Orang lagi nangis. Kata gua lagi birahi lu. Udah ya pulang, nyalu nyariin no. Kagak, kagak mau. Ya ilah, ntar bapak diomelin nyak wer. Kagak tau nyalu aja. Yang ada kita berdua ntar yang digarot. Bodoh kagak mau, bodoh. Ya ilah, udah apa? Bapak kagak bisa pulang ini kalau lu belum pulang. Bodoh kagak mau, bodoh. Udah apa wer? Bapak sewain janda dah, mau kagak lu? Bodoh kagak doyan. Kawin bodoh kawin. Percuma lu nangis 1000 kali kalau yang keluar cuma air mata. Kagak bikin lu kaya wer. Kalau yang keluar emas baru tuh boleh nangis tiap hari. Mana ada nangis keluar emas. Makanya jangan nangis mulu. Sudahlah anakku, hidup ini singkat. Jangan dipakai buat nangis doang. Sekali-kali liburan ke Bali, cuci mata. Ngomong mulu, udah yuk pulang. Nah gitu dong. Ayo kita pulang anakku. Wer, wer, galau sih galau, tapi jangan berlebihan. Masa bibir udah berlebihan, galau berlebihan juga. Habisnya kagak ada yang peduli sama sekali sama perasaan doer. Kagak nyak, kagak mamang, kagak temen, semua ngedek doer. Yalah, baperan amat lu, kayak wadon. Bodoh kawin bodoh. Tuh, angot lagi dah. Jadi gue ulek gini mah bibir ah. Udah tidur sono, besok anterin Caca wisuda, ngantuk lagi lu. Wah iya, besok Caca wisuda ya. Dah, kecil amat lubangnya Mi. Gimana mau keluar ini kalau sempit begini? Coba sini Mimi kocok Pi, siapa tahu keluar. Keluarnya lama Mi, kalau dikocok langsung belah aja udah. Jangan Pi, nanti rusak. Pelan-pelan aja sih. Ah, kelamaan. Ini hasil kamu nabung berapa tahun Pi? Ada kali 5 tahun yang lalu. Yaudah, simpen aja Mi. Iya Pi. Lama amat lu, Er. Keburu matahari nyolok mata kita ntar. Iya sabar ngapa? Itu lantang buat apanya? Ini buat kita makan di sana, Neng. Oke, semua udah siap. Ya ampun, itu karpet buat apaan, Bang? Lah, buat gelar di sono lah. Iya nggak, Nyak? Aduh, gimana ini ngomongnya? Bisa-bisa diketawain gua di sana. Udah yuk, kesian ntar kalau melongo di sini. Iya Pak. Buset dah, gede amat ini ya sekolahan. Muridnya banyak kali ya. Ini namanya universitas, Ma. Bukan sekolahan kayak anak SMA. Eh, berarti lain ya? Lah, lain, Ma. Eh, pantes kagak ada yang make baju putih abu-abu. Ya, norak dasar. Ketahuan banget kalau sekolah sampai SD doang. Sama universitas aja kagak kenal. Kek. Kayak kenal aja lo. Ayo nya, masuk. Alhamdulillah, calon mantunya lulus juga akhirnya. Makasih ya nya, udah mau nemenin Caca sampai sekarang. Selamat ya, Ca. Semoga apa yang Caca cita-citakan segera tercapai. Amin. Amin. Makasih ya bang, udah mau nemenin Caca sampai detik ini. Dan terima kasih udah mau ngertiin Caca juga. Iya, sama-sama, Ca. Yaudah kita makan ayo. Wer, gelar wer, tikerah. Eh iya, Nya makan duluan ya sama Bang Doer sama Bapak. Soalnya Caca masih ada perlu sama teman-teman Caca di kampus. Eh, ya udah dah. Maaf ya Nya, nanti Caca balik lagi kok, gak lama. Permisi. Iya, Neng. Eh dia, Doer baru pengen minta suapin sama Caca. Eh dia pergi. Malu kali dia, Wer. Kita bolau dari rumah. Udah gelar itu tiker. Kita makan bertiga aja udah. Di sini benernya, gelarnya. Habisnya di mana? Ono sono di lapangan no. Ayo dah.